To ante la pini dak nanglitum Thevang polling station along pen. Ya dak nanglitum dak BJP pen ko-an a-vote chelong dunpo, laso aphuthak nangli ahin pen than. Ni aphrangsi nanglitum ladak Thevang apot media korte do-an aphan sitame kardom pajirlo. Lapen pini nelitum ladak Thevang local committee mate Thevang a-polling along pen ke nelitum BJP ke hai pon-etlo pusi nelitum ning thepon. Lapen nelitum dak total of voters kedo ke 913. Anke kelong ponji abang ke, kepolji abang 700 something lasonsi dopon choji. Lapen ako nelitum kelong ponji ke 350, 60 bak si nelitum long ponji pusi nelitum ning thedo. Ladak Thevang polling station abang ke la nangtum BJP asong abang ke la MP Amarsing Tisso aphansi kepahai aphansi penelo ke. Oh, nelitum la aphansi un-an ke bor-i pidunlo. Neli men ke BJP lang asong. Neli men ke Mongol Sing Rongpi, ladak Thevang local committee a-secretary lo. Dak Upper Dehri polling station along ye election aphuthak ladak nanglitum Congress apen ko-an bak a-vote long dunpo, nanglitum ahin pen nangthan paklar duntha. To labang ke nelitum dak Upper Dehri polling center pen ke amu dak total ke 802 do. Lasi nelitum, oh, total abang ke. Lasi nelitum Congress pen abang ke nelitum ning chethedam, kachingki kachethan dam la kadokave nelitum kachingki chethan dam ateng te nelitum ning chethedam ke nelitum 450 an ke nelitum dak longji Congress aya a-vote si. Lasi la-an 802 angbong nelitum 450 longpo. Lasi la-an pen abang ke la APHLC lapen Podomphur atum lapen ladak kaprek dolang, la ASDC tangho, CPIML tangho, atum lapu chethak post tame nelitum dak Upper Dehri a-polling pen ke center pen ke nelitum si Congress atum si first dampo. Lapen nelitum ning kethedam atovar do. Ladak polling station pen nangtum la non MP Joyram Engleng alangliphan si kepahai dunji aphansi dak pen ke ning kethe ponlo ke dei. Oh, kalang lo, nelitum ke la non nelitum Congress pen la Sir Joyram Engleng alangphan si nelitum ke la polling station la nang APHLC secretary hui pen la pini election aphuthak nangli ahin pen pilo. To, aphrangsi labang ke bitung aphan neli akru pilo. To, lalo, nelitum la Thevang PS pen ladak neli secretary hui pen nangtum aphan isi alam kipidun lalo. Thevang dak nelitum PS along aphrangsi ke Richard constituency lo pusi BJP dopik aphrang ke. Sitame non khei longri aphan kacheraikomji abang anu kaprek kavedetlo. Lasi Sir J I Kathar henlo itum Karbi akhei aphan pajokji, Karbi akhei aphan iparengji pu alangliphan chinisi nelitum dak Thevang PS pen ongdung a-vote pen dak pehai ponpo. Tangte ladak Thevang PS along lason suluk sudak lason ta doma ma tangte ingsamjin pen lo. Nomat ha kecheng pen pini an 26 an lo jo, pini vote kejok arni an lo, lasi sudak thang kesuluk sulak ta ave. Ingsamjin pensi suli bomlo nelitum. Soda pen kejok ta non puta. Soda baji throksi pen kejok, non baji sira chitim ba anbak dopo. Lang sitame ingsamjin pensi tim jok bomlang. Lalo. Lake longvekpo. Nangtum APHLC atum he longvekpo. Lang 100% la-an ma ke. Laso ateng longvekpo. Pen mo rior klang dakpo lake. Dak kaprek aviang lake. Non kejok atum anta la saidelo. Lasi nangji madasap dui, mane lang thekthek mane pot, BP masap sup nangdunji. Bonta atum 100 crore sedetpo. Congress ke ong, onglo. La nangli men lapen ladak neli APHLC along pen kopi arpu ma la. Neli APHLC abang ke dan Duarbagori APHLC along abang ke neli akesang nai lo namte neli pen Kensing Ingti henlo. Kensing Ingti Congress amonit lo, la non neli chingki damsi alangli dak APHLC vangjuilo. Non atum ke advisory board asonsi pu advisory pinbomlo. Dak ta neli henlo kesang nai lo. Lapen atum Buddhist pinbomlo, laso ateng pensi kam cherap ni chero cherap-petlo. Ning arongpik dak ke tover ta nelitum ok ingun-ek nelitum party pi. Tover ta ok ingun-ek. Biscuit pini arte ko-an a-bag ne lang horse ingun-ek lake rat atumsi chirungdet pidetlo. Lasi neli dak Thevang PC a-worker atum an, president secretary atum, a-banker atum an, lapen ke member atum an pen choparpik pima thang kesiksang ave pin pen kecho ni kedo kethak. Ok anli plem. Sining rongpik. Ini.